Kenapa kucing mendengkur? Pernah nggak kamu bertanya, kenapa kucing suka mendengkur? Ternyata suara dengkuran bukan cuma tanda kucing bahagia loh. Dengkuran juga bisa membantu mereka menenangkan diri, bahkan mempercepat penyembuhan luka atau sakit. Menariknya, getaran dengkuran kucing berada di frekuensi yang bisa merangsang pertumbuhan tulang dan jaringan. Jadi, suara dari kucing bukan sekedar lucu, tapi juga punya kekuatan penyembuhan alami. Mau tahu fakta unik lainnya? Jangan lupa subscribe channel Hidup dari YouTube. Uhuy! Good job!